يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 110-нчю дарс, Нурул Якъин китапдан. Алгьамдулиллагь, етишдик тогъузунчу йылгъа. Маккадан Пайхаммар алайгьиссалам Мадинагъа гёчген сонг тогъуз йыл гетди. Бу тогъузунчу йыл Рабиул Аввал айда, гьали шу бизин мавлет айда йимик, Рабиул Аввал айда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберди Али асгьабаны, радияллагьу ангьу, 100 тюеге минген, тюелер булан 100 адам йиберди. وخمسين فارسا, 50 адамны йиберди атгъа мингенлеринден де. لهدم الفلس. Филс деген тайны ханчын бузмагъа. Гьали биз алда эсгердик чи ханчаны, Аллат вал Узза деп, дагъы да оланы эсгердик. Филс деп бирдагъы ханч болгъан, белгили. فسار إليه وهدمه وأحرقه. Шонда барып, шону бузма да бузуп, шо 150 адам яллатма да яллатгъан. ولما حارب عباده هزمهم. Баягъы ону бузма баргъан заманда огъар къуллукъ этеген халкъ булар булан дав этди. هزمهم, оланы да бусурманлар тозду. واستاق نعمهم, هزمهم дегенде тозду дегенде оьтдю. Оланы тюелерин де, وشاءهم, малларын да, وسبيهم, ва оланы къызлары бармы, яшлары бармы, пленге де тутду деп айта. وكان فيه صفانة بنت حاتم الطائي. Шонда Саффанат деген къатын да бар эди. Шо Гьатимни къызы. Гьатим бола башчысы, башчы адам бола шо ерде. ولما رجع علي إلى المدينة, баягъы Али асгьаба, радияллагьу ангьу, Мадинагъа къайтгъан заманда, طلبت صفانة, Саффанат деген шо пленница къыз талап этди, من رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчисинден, أن يمن عليها, оьзюгер ниъмат этсин, языкъсынсын. فأجابها, огъар Пайхаммар алайгьиссалам жавап берди. Ай, языкъсынды. لأنه, неге тюгюл эсе, كان من سنته, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлундан, адатындан, суннатындан, أن يكرم الكرام, абурлу адамланы сыйламакъ. Гьали лап абурлусуну къызы эди чи дагъы. وكان مما قال لها, ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар жавап берип айтгъан затлардан. Тилеген заманда оьзюгер языкъсын, рагьму эт деп. لا تعجلي بخروج деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, гьали энни йибере чи дагъы ону. Только алгъасама дей, гетмеге дей. Гёремисен, огъар языкъсынагъанлыгъына къара бу ерде. Гетмеге алгъасама дей. حتى تجدي من قومك, сени къавмунгдан бир инамлы, من يكون لك ثقة, инамлы адам тапмай туруп дей. حتى يبلغك إلى بلادك, сени шагьарынга ерли, турагъан уьюнге ерли етишдиреген адам болгъунча деген. Гёресен, о капир къатынгишиге де беспокоиться эте. ولما عزمت على السفر, о къатынгиши болса да уже онгарылып, артда къаст этген заманда сапаргъа онгарылгъанда, كساها, огъар гийим де бере Пайхаммар алайгьиссалам, وحملها, огъар, ай, минмеге тюе де бере, وأعطاها نفقة, харжлама, харж да бере ёлгъа. Сонг, فدعت لها. О къатынгиши де оьзюгер олай яхшылыкъ этген адамгъа бошуна къоямы? О къатынгиши де дуа эте Пайхаммаргъа. وكان من دعائها, о къатынгиши этген дуалардан: شكرتك يد افتقرت بعد غنى. Ай, сагъа шюкюр этди къол деп айта, ярлы болгъан байлыкъдан сонг деген. Яни бай адам, маънасы недир билемисен? Бай адам ярлы бола чы. Ярлы болса да, сагъа шюкюрюсюн этер дей. Нечакъы болмай буса да, шюкюрюсюн этме къарар деген. Этген яхшылыгъынг саялы. Болмайман деп къоймас. ولا ملكتك يد استغنت بعد فقر деген. Масала, бир адам ярлы адам чы. Ярлы адам бай болса да деген, сагъа хозяинчилик этмежек деген. Неге тюгюл эсе, сени как асил адам билген дей. Пайхаммар бар чы. Адам гьали бай болса, пешемейген болалар эки къырыйындагъы адамланы, дюр чю. Гьа? А пайхаммарны алдында нечакъы бай болса да, шо пайхаммарны абурун тас этмежек, пайхаммаргъа башчы болма къарамажакъ деген. وأصاب الله بمعروفك مواضعه. Къара, нечик гьакъыллы дуалар этген. Аллагь, деп айта, сени булан, сени яхшылыгъынг булан бары да ерлеге яйсын деген, сени яхшылыгъынгны деген. Тийишли ерлерине, тийишли ерлерине деген. Тийишсиз ерлеге, то есть, яйылмаса да ярай деген маъна йимик. ولا جعل لك إلى لئيم حاجة. Ва сени деген намарт адамгъа бар чы, наглый адамгъа харлы да этмесин деген. Гьажатынг болмасын шогъар деген. Яман бола чы бир яман адамгъа тилеме тюшсе, яман-яман сёйлейген адамгъа. ولا سلب نعمة كريم إلا وجعلك سببا لردها عليه. Гьеч чомарт, асил адамны ниъматларын бирев чыгъарып алса деген, шону бар байлыгъын, абурун, сени Аллагь шону къайтарып шогъар восстановить этмеге себеп этсин деген. Ай, гьакъны есине къайтармагъа, гьар кимни абуру-сыйын ерине салмагъа себеп этсин деген. Получается, бары да яхшылыкълагъа ачгъыч этсин, яманлыкълагъа кирит этсин деп айтмакъ мурады. Нечик гьакъыллы сёзлердир къатынгишиден чыгъагъан бу. وكانت هذه المعاملة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар баягъы тилегенде тилевюне къаршы болмай йибермеклиги, гийдирмеклиги, нафакъа бермеклиги سببا في إسلام أخيها. Шону къардашы бусурман болду дей шу ерде. Удай бин Гьатим ат-Таи. Эр къардашы бусурман болду. Яни арав асил къылыкълар этип къойду деп. الذي كان فر إلى الشام عندما رأى راية الإسلامية قاصدة بلاده дей. Шамгъа къачгъан болгъан, Шамгъа. Бу адам, эр къардашы, бусурманланы байракълары оьзлени шагьарларына багъып геле тура деп, ай, бусурман дин геле тура деп гёрген заманда, оьзлени шагьарына гелгинче бусурман болма сюймей къачгъан адам болгъан бу. Гьали гёресен, къачмай тургъан буса, тез бусурман болур эди, гёрюп. Муна гёргенде нечик ювукъ болса бусурманлагъа герти кюйде таный. وكان من حديث مجيئه أن أخته توجهت إليه بالشام. Бу Пайхаммар алайгьиссалам янына гелмеклиги, эр къардашы, себеби булай болгъан. Ону къызардашы оьзюгер Шамгъа багъып геле тура деп хабар эшитген. وأخبرته بما عوملت به من الكرم. Баягъы Шамгъа къачгъан эди чи эр къардашы. О къызардашы Пайхаммаргъа хабар бере, Пайхаммар тюгюл, эр къардашына хабар бере, нечик арив кюйде Пайхаммар оьзюгер абур этген. Эр къардашына хабарлай. فقال لها, эр къардашы айта къызардашына: ما ترين في أمر هذا الرجل؟ Не гёресен сен? Не ойлашасан шо гишини гьакъындан деген, шону ишлерини гьакъындан. فقالت, ол айтгъан: أرى أن تلحق به سريعا. Мен арив гёремен деген, сен тез-тез шогъар ёлукъмакъны, шогъар къошулмакъны деген. فإن يك نبيا فللسابق إليه فضل. Эгер шо пайхаммар буса, пайхаммаргъа алдынлыкъ этип баргъанланы сыйлылыгъы бола деген. Гёремисен, асгьабаланы сыйлылыгъы бар. Шо къатынгиши де шону англагъан. وإن يكن ملكا, эгер шо пача буса деген, فأنت أنت деген, пачаны янында сен сен болурсан деген. Пачаны янында биринчи адам бар, инамлы адам бар бола чы. قال, эр къардаш айтгъан: والله هذا هو الرأي. Аллагь гьакъ учун, муна гьана тюз гьакъыл деген. Иншааллагь, гелеген дарс гьали шу къатынны эр къардашы бусурман болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бармакълыгъыны гьакъындан. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا